So far apo bombo ket maladingitan kami ta umay mananti panag-apit ket nagngina digiti produkto mi nga agtaltalon ket sala nga deta deti El Nino phenomenon nga mapaspasaran tayo ket nagrigat ta diti depar na ti daya diti San Marcelino di Ilocos Norte. Supposedly kung matatanga bulan apo bombo ket nakapagtalon kam kuman almost 85% kumatnalpasen ng babae iti mapaspasaran mi nga tikag ti pagtatalunan ken ti basit nga ipapaiti apo nga todo ket nagrigat kami nga makapagtalon apo bombo. Sir De La Cruz, nadakamat mo nga gapo iti El Nino wenno iti panagatikag karag iti kataltalunan ket dakkel nga epekto iti panagtalon nyo. Anya iti tignay wenno anya iti araramiden yung nga addan tapno no kasta ket saan unay nga maapektaran wenno ti madadaol ti mulmula ti mutlaeng wenno Sir De La Cruz? So far apo bombo ti nangangayat ti meeting idi Kalman ay sa Kalman kunak ti Sunday afternoon ket kunak ipinulus tayo ti danom tapno iti kasta ket napinpintas ti maubraan tayo kung maubraan ta siguro hana tayo magpaayon ti apo nga ipayan ti todo kideta 7 days nga interval na nga may mantidanom kada kayo kunak apo bombo ngem tila ta mapanturay no kwad no ana ti pagdunungan da nga nasisaya at manen ta DJ question ko lang nga para iti the whole body being their president. So it came up nga mayat but DJ suggestion ko kada DJ dadto mga papanglakay apo bombo iso nga kas jeti na may anda ket hala nga deta kunak gaputa kastoy nga narigat ti danom ket tungod ken mabalin kadatay nga dadto ket hantay nga mulmulaan amin ti pagay no di kadi isupusop tayo ti maistap no di kas tagat paspasit ti mo sorte nga danom ko nakapo bombo. Sir, based iti observation when yung monitoring mo kare iti pada yung manalon ket kasano kalawa when mano a porsyento iti napektaran iti praktikag dagiti kataltalunan tayo, sir? Hindi 100% apo bumbukot walang ti natamaan nga talaga apo bumbukot 95% talaga almost kami sa pasak. Sir, kasano ka din kapaot nga kasi iti mapaspasaran wenno dagiti kasi nga sitwasyon iti marikrik na dagiti paday nga manalon, sir? Idipay lang February bumbo Romnik talaga napasaran min titikag ngem gaputa mais tinaimulan mi ket nakasurvive digiti mulmulan mi ta damot iti pananuman mi nga agapo iti madongan dam. So tatan di napanak na kimiting i Jerry June 1 di Martes istorya ak lang apo Romnik kunat ti DUST bagada nga deti July ay June ket basit lang ti todo na ti kag pelang bumbo Romnik ket ti kaya nga sa uwan narigat ka mga makapagtalon talaga. So tatan sa August and September adda todo na ng basit kunana nga kasi ka adda todo kas nat nakapadat di last year kunana ni apo di representative ti DOST apo Romnik ket deti October kunana manen mapasaran tayo manen titigat early first quarter next year kunana apo Romnik iso nga mabahala akmat being the rice coordinator of Region 1 so kung nakadigiti taga DOST kasanot ka accurate na data intedyo nga data kada kami apo kuna kanya 85% kung nadamot apo bumboy so nga kaya nga sa una ka talaga nga accurate DJ pada apo Romnik so nga kung nag-inkidigiti dadoulwak di Sunday mangkita tayo ti other mula nga mabalin tayo nga kuha nga lang nga pagay baka mabalin mo ti tarong natin ko na apo Romnik tapnon iti kastakat hangkam unay nga maapektaran kiditi mapaspasaran tayo tatang El Nino phenomena. Sir, nadakamat mo nga dan ti upat a bulan iti napalabas sipod narik na tayo o wenno mapaspasaran tayo iti panagtikag at nariparyo iti bulan ti Pebrero ket adan iti panagtikag dagiti kataltalunan tayo. Iti abiyang dagiti ahensya ti gobyerno, sir, adan iti inpadanon dan nga tulong para kada kayo nga manalon tapno maalayayan dagiti mapaspasaran yung nga panagtikag, sir.
So far ti lang naawat mi apo Romnick ket di kas assistance nga agapo kon ni apo Presidente Bongbong nga 2,300 ket damot impapaidan ti nga LGU digiti dadto mga kwami nga may ikang kamot ti abono kas di apo Romnick. Sir, nadakamat mo pa'y nga adda iti tignay wenno ar-aramidon yun nga wagas nga imbes nga pagay ket daduman nga agricultural products iti imulmula tayon sir. Nadakamat mo pa'y taro nga mais. Sir, okay mutlaeng nga dagiti kadi iti imulayo iti mutlaeng taltalon tayo sir or ti for example no bumasit ti kalawa wenno kadakkel ti pagtaltalunan tayo no ka sir? Okay lang mat apo Bumbo so tabul mo't amin digiti no kwata although so bumasit nga talaga ti ma-produce nga palay no kwan nga malangan nga rod apo Bumbo nga risk mi manen DJ bagbagimi abusta ate ko namin no umay ti panag ani isumet ti kababati produkto mi nga manalon ket kasano nga rod ayan ti hustisya kada kami nga manalon apo Bumbo ket dakam ti mangpakpakan ti umili ti entero nga Pilipinas ket dakam nga farmer hammi marik na DJ makunkuna nga backbone iti pagilyan tayo nga Pilipinas tatipon kun gapuna ket kanayon tam nga mamarmarder apo Bumbo tagaput presyo narigat mi nga maabrot ti gasgastos mi although kidigiti naglabas napintas ti presyo apo Romnek ngem basit ti nagmula tatay ko na dan para kaan lang nuwon ken mabalin ti indan imula apo Romnek. Sir De La Cruz, gapo iti ti agda mga sitwasyon nyo iti panagtalon. Adan kadi dagiti instances nga ti dati-dati ket 1 hectare when no more than 1 hectare iti mulmulo iti pagmulmulaan nyo ngem itatan ket baka bimbasiten Sir De La Cruz. Talaga kas jeti inaramid mi nga daduman apo Bumbo nga nalala digiti padak nga nalalawat talon na aglalo kanya ket ang kung amin nulaan amin ti pagay digiti taltalon kunta minula akti mais apo Romnek tapno iti kasta ket malesen DJ gastos kunta amo tayo ano once nga ti pagay ti ikwang kota adto tao nga mausar mo kan hala nga deta inaldo nga bisita masapul nga every other 4 days nga bisita am te pagay mo ta ingkabot nakitaan no at natamaan ti insekto wenno anyaman nga makaperdi iti produkto tayo nga intiin mula apo Romnek. Sir De La Cruz, gapo pay laing daytoy nga sitwasyon tayo ket adda nga adamot ken dagiti napasamak iti pagtatalunan tayo sir nga ti madadaol wenno maperdi pay dagiti daduman gapo iti kinatikag na sir. So para apo Romnek na isurvive mi met amin nga mulmulo mi although digiti daduma lang nga natamaan nga talaga nga maan met nga kasya ka aduna apo Romnek ta na harvest mi met lang amin digiti te kuna mula mi nga mais tatay kuna kon no third crop ngamin apo Romnek dito ayang ko being their president alaw ang ko nga ialaw nga DJ area ti may nga sitio ket mulaan na amin ti pagay tati pagay apo Romnek ket laborious ti danom deta so ti kayat nga sa uwan no once nga inalaw mo digiti amin nga padam agtaltalon wenno digiti sitio leader nga agmula da iti pagay agaapadat danom no kwa apo Bombo so ti inaramid ko kas may sa presidente iti asosasyon mi inluwalong ko nga masapol nga agmula kayo iti kasto nga hektarya lang ti pagay tapno iti kasta kaya na nga isustain ti danom ket kay nga agkaapa kun nakabumbo ken agmula kay ti mais tapno iti kasta basbasit ti mausaryo nga danom ko nakapo Bombo. Sir, based met ti monitoring mo in terms of pagpadanom dagiti kataltalunan dagiti mula dagiti nagduduman nga produkto agrikultura sir, adda umdas met laeng aday ti pagpadanom dano ka sir? Tatabombo Romnek ket sumakta ije surong deti madungan dam although nga dumano jet uditi yan mi napigsat ito do jet surong tiket nga sa uno napidat pigsat to do jet surong ti banbantay mi apo Romnek bumaba diti madungan dam ket isumet ti income pagpasayak so par napanak nagmonitor iti ket timbig sa jet danom mi apo
Romnik iso kung kunak kadigiti padak nga sitio leader nga pinurok ko di kalman agkaragte nga min kan apo nga na Mars watap ni kas ta ipaayan na tayon ti todo ko nakapo Romnik. Sir, idilaing nga na minsan nga daw kita indeklarar ti pag-asa ti nananayon nga panahon iti habagat season iti paglian tayo a Pilipinas. Kasamay sa manalan sir, ibilang yung nga beneficial dati sumagmamunan nga panagtudo nga mapaspasaran ti sumagmam na poset iti probinsya tayo ng Ilocos Norte sir. Permi nga dakkel nga tulong na unay kadak mga agtaltalon deta apo Romnik halakad nga deti talaga nga iyangin na kada subsobra nga todo mo apo Romnik tapno ni kas takat makapagtalong kami tano mangnamnama kam nang deti pagpananuman mi nga gapo iti dammi ang makaanay apo Romnik di kat mangnamnama kam pa iti ipay ni apo nga todo nagrasya nga gapo ti ngato tapno di kas takat napintindas met lang ti ingkam panagtalon kana at adu dagi mo bra minukwa bumbo Romnik ta ipon kung gapo na katangkam lang mangnamnama inte pananuman mi nga gapo iti damno ko apo bum. Sir, narakamat mo pa itatay mo na gundaway, adirigitiyan isa ang kat nga panagtatarip nung yo, kriti miyembro iti grupo yo sir, kaya nanay danon iti regional office. Sir, anyamot iti agbalbaling nga addang winutignay nga iti biyang ti regional office, kariti concerns yo, winurigiti arungaing yo sir. Kahit ko pa nga ipada napindas mo't apo bumbot ti programa ti DA ta damanen ti inkwa impression ta kada kam idi lawas na di Martes nga digiti interventions nga kas assistance abono ket maipaay amin tintuno kideti addan ko na na procuren ngam amoy tayo mo ti group gobyerno apo Romnik nga talaga nga medyo madileno da dumangam kadeti nga season ket ano DJ present da nga nalpas nga DJ anan na talamang testing di gidya abono kada binbin in nga na kada tayo kat amukan pa-check nga usarmi kideti main crop no ka apo bombo ta DJ kas assistance kat adda pa yun baka hopefully we're hoping nga maipaikideti end of this month or early next first week next month no ka apo bombo. Sir De La Cruz, masaludsod ko pa, iti kasamay sang presidente, iti gungluyo, adda ka din dagiti monitoring tayo nga dagiti padatay nga manalon nga nagsardong pailaong iti panagtalon da sir ta nagshift da iti sabaling trabaho wenno sabaling ubra Sir De La Cruz. So far apo bumbo awan met kas jenga kwangem tilang kwada aro nga da no wen kan mabalin kat adda deti maited ko mga daddu mga bukol nga mabalin da nga mula so kunak kat mabalin yut papan di probinsya nag-request kunak mat apo bumbota kumpleto damot apo iti probinsya kunak so nga adigitay mang bastit ti talunan na iti pagay kunak mabalin yut papan nag-request ura JDA kunak apo Romnik ta damot ipaidang libre nga bukol nga maimula tayo kung kunak apo bumbo. Yes, sir. Sir, ano, dapat iti kayat yung idanon, iti publiko, wenno iti biyang ti gobyerno, may ipapanpailaing da iti mapaspasaran nyo, iti panagmula, sir, karag iti kataltalunan. Go ahead, sir. Kadate amin nga agtaltalon iti intero nga pagilyan ti Pilipinas, hante nga maawanan tinamnama, hiraw nga aing tayo, digiti karbangan tayo, iti ingingutan tayo nga presidente, katala nga deta kuma po bombo alak dito nga gundaway nga may padanon nga makangag sa amin nga padak nga si presidente nga mga ramid kay ti resolusyon nyo nga mai subli kuma ti mandato ni NFA nga aggatang manen agilako iti bagas iti palpalengke iti intero nga pagilyan nga Pilipinas tapnon iti kasta dagiti local produce ti farmers iti local sector ket magatang iti nangingina ket tiket nga sa undi di apo bombo no once nga ipasubli ti mandato ti panaglako ni NFA ti palpalengke sumurot ni traders iti presyo tao mo magatang na no once nga han nga sumurot ki DJ presyo ayat nag NFA ket tapnon iti kasta haang nga DJ buffer stock lang tigat-gatangan ni NFA apo bombo no di ket unlimited stock tapnon iti kasta at damot iti assurance mi
nga agtaltalon nga ti produkto mi nga irik nga income ilako dun pa naglalako kat nangin iso nga dito nga panawagan kat laman la kadita manggag ken maindengan ti ingunguton tayo nga presidente iti pagilian tayo nga Pilipinas na Apo Presidente Bongbong ta Apo Presidente denggem kad ti arungaing mi nga manlalon tapnon iti kastaket addamot hustisya kada kami kahanlang kad nga kanayon kam nga mamarmarder no di ket di addamot iising man mi numas nga panaggaapit